Hustle on the Street, channels on Wazobia TV, channel 195. If you just touch like, if you just dey touch the dial, make you not try and comot your hand. If you touch am, the TV go choke you. Still on the matter of street channels on Wazobia TV. The question wey I throw for street today, the question na like this. As a man, wetin you don't like about women generally? Wetin you don't like about women? Just simple question. I know so many people go get so many ideas, so many. I know, so many people. But as a woman, wetin you don't like about man? Go just talk. Go just freestyle. I call am freestyle, you know. Go just freestyle, you know that kind thing now. Wetin you don't really like about women and wetin you don't really like about man? As a man and as a woman. Channel 195, start time. Hey! Ọmọ ayé, báwo ni na? How far? You dey fit speak pidgin, abi? Confirm pidgin. As you dey na, wetin you no dey like about women? Nothing wey I dey like. Like what? No, na anything I like. You like everything about women? Yes. Wey dey quarrel, wey dey cause trouble. So I like you wan turn your life upside down. You have to cool down for women. You have to cool down for women. And caution yourself. You go caution yourself. How you go caution yourself? No be woman go caution yourself. No, I mean, this guy never talk with her one year. Ah, this guy never talk with her one year. My guy, how far? I dey. Wetin you no like about woman? I don't like the woman wey dey do gra gra anything. The woman wey dey do person wey no. I want the woman wey cool down. I like her. But you no cool down, na you be cool down person. Why? You be cool-headed person. Why? Me, I cool down person. See your voice now, my That one no mean anything. That one no mean anything. No mean anything. That one no mean. All right, still on the matter of street channels on Wazobia TV. Break it down. I tell you, still on the matter. Wait. How far now? Good afternoon. Na for me, just relax, go talk. Nobody dey carry you. Forget it, go talk. How far you dey? Fine. Wazobia TV, na pidgin English, feel free, freestyle. I no dey want English. If you speak English for where I dey, I go vex for you. I no dey like oyibo English, I no dey like am. So just speak pidgin for me. God bless you. As you dey like this, wetin you no dey like about men? Lies. Lies, abi? Yes. But you dey no dey talk lie. I dey lie sometimes. You dey lie sometimes, abi? When it's necessary. Yes. But if lie say all the time dey dey necessary. You don tell one guy say you dey for Cotonou now, you dey for Lagos, Nigeria. No. Abi? So wetin you no dey like apart from lies, you know? Dishonesty. Dishonest. Yes. All of them still dey go down with lies. Apart from that, nothing again. Womanizing. Womanizing. Yeah, that na normal thing for Nigeria now. Every man dey like womanize now. No be so? You no dey manizing. I no dey manize. You no dey manize. Still on the matter of street channels on Wazobia TV. Gbeke, gbeke, gbeke there. Be like say na last man I go ask now. Madam, good afternoon. How far, how you dey? Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. How far, Wazobia TV? Oh, see how people dey run for camera. I don't know why. Why people dey run for camera? Muchi wale waso. Muchi wale. Muchi wale waso. Muchi. Good afternoon. Good afternoon. Wazobia TV. I just want one question I want ask you. Wetin you no dey like about man? Man. Yeah. Oh my God. About man as well. Wetin man generally, wetin you no dey like about them? Wetin dem dey do? Nothing, no. Everything about man you like am? Yes. You sure? Yes. Man wey dey carry woman, you like am? Ah, yes na. Woman, man wey dey lie for you, you like am? No. You must get wetin you no dey like about man na. So you dey like man wey be thief thief? No, God forbid. You no dey talk things na. So what are those things you don't like about men? I don't like that make men lie for woman. It's not good. It's not good. And I like make men dey caring for woman. Dey caring. So you dey caring? Yes. You sure? Yes. Na make you dey look me, look camera with sexy eye. All right, still on the matter. Thank you very Thank you very much. God bless you. Bros, good afternoon. Bros, good afternoon. Good afternoon. Wazobia TV. Yeah, you're welcome. All right, all right. Bros, you go help me out. I want ask you one simple question, but no speak English. Na pidgin you go speak for me. Yeah, okay. As you dey like this, wetin you no like about woman? Ah, well, I don't like their mode of dressing. Their mode of dressing. Yeah. Some dress provocatively. So, yeah, and dress wey go provoke the animal. Yeah, yeah. So, and therefore, they allow satanic mind in men. So therefore, I don't like their dressing mode. That's number one. Then, secondly, what I don't like about women, I don't like them to be in authoritative power. Authoritative power. Because some women dey like fuga well well. Exactly. They like fuga. Exactly. Omo, na me dey here, nothing dey happen. No be so? Yeah, yeah. God made them to be under men. Under men. So those are the two things I don't like about women. Those are the two things. Yeah. All right, still on the matter, Straight Yarns. Gbeke. Una don hear am, but the guy say, gbeke, gbeke. Make I ask this babe whether e go get one or two answers to give me. How far, how you dey? Fine. Na Wazobia TV be this. Be like say you don tey wey you dey trek, you wey you dey sweat, so wetin dey happen? Nothing. Yeah, you dey try meet up with somebody. The person no gree answer your call, abi? You come dey shout am. Yeah? Say, oya, tell the person waka, tell her waka. I no fit tell her waka. You no fit tell her waka. But every disappointment is what? A blessing. Now you go receive your blessing. If you disappoint you, another guy go come, yeah? It's not guy o. Who, who? My friend. Your friend, eh? Na babe, abi? Yes, yes. He dey disappoint you now. You know why dey run things with one guy now? All right, still on the matter. Wetin dey there? As you dey like this, wetin you no like about man? Ha! Man, hey, I no fit talk. Wetin you no like? Wetin you no like when some men dey do? As in, dem dey cheat, number one. And dem dey lie. And dem get bad, bad, bad thing for hand wey me I no like. Bad, bad thing. There too many, abi? Be like say the area where you dey stay na face me I face you. So so bad, bad people na him pull am, abi? All right, still on the matter, but if you talk another thing. Nothing, I no get another thing. You no get another thing to talk. Maybe your brain still dey put. Your brain still dey put. Yeah, let am put. Let am put. I no get another thing. All right, still on the matter of Street Yarns on Wazobia TV. Gbeke there. How far? Oche. Hey, you go talk. Mama, how far na? Good morning. How far? Also, they dey fear camera. Mama, how far? How you dey? Na why people dey fear camera like this? I don't know. They fear camera. Guy, how far? Wetin you no like about women? Everything about women I like, but sometimes I no dey like. Speak pidgin, my brother. Na pidgin we dey for Oshodi here. Na Wazobia, na speak pidgin. Na I dey tell you na how we dey. I no even sabi English sef. Okay. I no like woman wey be say e dey cheat on man. I no like woman wey be say e dey too dey waka waka, dey comot, come back late in the night. Suppose dey house dey do one or two things for the husband or for him boyfriend, or if you dey mama house, suppose at least dey do the better side, but you go come dey like run around, dey cheat around or the guy, all that things like that. Woman wey no dey straightforward. You no like am. I no like all those kind of woman. Okay, the woman, they don do you before? Me, I get. You no get experience? Me, I get kpomo heart o. Get kpomo heart. My heart soft. Your heart soft, abi? I know my heart no fit break o. I no sure say I break am like go scatter pass. Na kpomo na. Abi? Na kpomo be my heart na. All right, still on the matter of Street Yarns on Wazobia TV. But how far na, how you dey? Yeah, wetin you no like about women? A lot. Like what? Like the pretense. Pretense? Yeah. They pretense a lot. Pretense. And besides, if you talk the pretense of pidgin English, anything Oyibo, I no dey like am. I don't know how to put it in English. Woman dey do wayo when they pretend. Yeah, when they pretend. A lot. Pretend, na be pretense. Especially the way they behave, especially maybe when you are approaching them to woo them, the way they like you, and they like you, they pretending, putting you in pressure for you to do more. Fight more hard. And sometimes, you know, when men are not that cunning. You understand? When they pressure a lady and they discover that he's not responding, so they have to back out. Okay. So those are the things. And secondly, women love money a lot. They love money a lot. They love money a lot, and majorly, money is their issue. Is their issue mostly. Money is always their issue. Is always their issue. My guy, no be money make you dey comot for house. I know. No be money make you stroke comot. The issue about them is that they love money too much. Too much. Too much. You no like money. I love money, but not to that extent. I no judge you for that one. All right, still on the matter of Straight Yarns on Wazobia TV. Wetin you no like about woman? Okay, woman, because you know say if somebody go church, e no good. Pidgin English, speak pidgin. Okay. I want a woman to wear a skirt. I no want a woman to wear trouser. Trouser. Yes. So, because that one is not, that belong to God. That one is a vanity. So, that is what I no like. Okay. Make woman dey do it. Okay. You understand? Come, wetin you dey talk? No dey shout like town crier. Wait first, no dey shout, you be town crier. Wetin you talk? Make dem leave okada for us, dem dey disturb us. We get family. Yeah. We go chop na. Na go chop, abi? Na like so e go be na. Na so e go be. Me, our president, Mr. Buhari, make e pity us. Make we dey hustle small small. Make we hustle. So okada go dey follow, make I leave okada for express. Make follow this kind trailer dey contest. No, make dem do our own road for us. Abi Buhari na better person. Make okada dey follow this BRT bus dey contest, abi? Make we dey contest am. Na God get our mind. Na God get our mind. We no fit get accident. Na God get our mind. No be dem get our mind, na God. Okay, wetin you no like about woman? Woman. Women, wetin dem dey do wey you no like? Ah, na this oshomi dem dey do up and down now o. Dem dey use that one dey disturb all woman up and down. All right, still on the matter, Street Yarns on Wazobia TV. If you watch one, run, leave that guy. That guy no dey give me wetin I want. No dey give me wetin I want. All right, still on the matter. Gbeke, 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 gbeke. Bros, you don dey go? Yes, na. How far na? Wetin you no like about woman? Sharparly. By sharparly. Quickly, quickly, wetin you no like about woman? About woman, I don't like woman because they are very wicked people. Woman wey don wicked you. Yeah. Hey, yeah, sorry. Okay. Take that. Apart from that one, which other one again? They too dey lie. Yeah, they too dey lie. They can do bad for you. So they're not good for anything. Yeah, they're not good for anything. Yes. You sure you get mama? Na your mama no good. I don't know. Bye bye. Bye bye. Catch the guy. Woman no good. He say woman no good. When I ask am say whether he get mama, shebi you hook. You don't know yourself. All right, still on the matter on Street Yarns. Gbeke. I don get enough reactions, enough, but enough. But this time I now tell you say I dey go. Yeah, what's going on? What is going on? What is going on? Yeah. All right, still on the matter. Na like this, I take wrap am up. Still on the matter. Not mind, oh. So many things dey go on for the Lagos street here. Many people don't know. That man na just dey demonstrate in anger. You understand? So, na the level be that. Wetin we go do? Gbeke. Gbeke there.